Para sok paijak tabuk hwnkhe. Tang sok paidoro. Hai nogo phainai, nogo phainai ko mai chanai. Mai chari chari hinwi ma. Para sok paikha hwnkhe eko khum kainani bagwi top pai tongmani yango khum bwsarok. Tabuk hwnkhe khum kai rwbaikha. Mo hwnkhe Lucky Bamboo. Bazaro sok paijak. Khati khailaigana tabuk. Tabuk hwnkhe wasungo tok bahan pengmani karilai tonglaio. Tabuk luklainai. Tabuk hwnkhe barbecue chanani hinwi eko pork sogwi nalaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko mix khai tongo. Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe ang duty ni phirogwi nai nogo thangwi tongo. Khe eko nogo sok paikha khe no chwng tini hwnkhe para o thalainai khwna vote rwinani bagwi ta, hwnkhe ekdom pailaiya wng tongkha eko. Khe amswk nogo ang duty ni phainai nogo vlog se khlai manliya, dopra kapra phar phaikha hwnkhe no dress drus change khailiya, je duty o dress kan thangmani amo baino ang nogo mai simi khom khom chawi nai tabuk no nokhlaikha phungo dakti thana hinwi. Hwnkhe khwna hwnkhe to vote ya de ba, hwnkhe chwng tini para o thangwi khwna hwnkhe vote risinai ta, hwnkhe ani bwkrajwkno khe to twlangliya mano himdi hinmani no, hwnkhe bobo vote rwna nango hinwi bini to ayang bo se vote hwnkhe ba, hwnkhe bo khe ayang bo thangsinai hinwi nai hwnkhe phailaikha. Akhe to para sok paikha hwnkhe eko khum kainani bagwi top pai tongmani yango khum bwsarok tujak chini sar sakani ayangni. Hwnkhe wngkha oro bo omo khe Lucky Bamboo tanwi tongmani para kaina hinwi. Hwnkhe tabuk omo tamo baigana. Oro khe wall saka o khe kai rwbainani nukha o khe. Tei omo rong bo rwjakya kom tini tongmikha. Wall rok. Kai rwinani omo jaga ton rigra nakho tabuk. Para sok paijak tabuk hwnkhe tang sok paidoro kisa tabuk rest rok khai tongo. Khe khumrok twi hemena amorok kainai. Bobo omo wngkho se. Wngkho. Cham. Hwnkhe tang mairok chagana kisa rest khaigana. Ang pura duty paikha hwnkhe no rest khai buliya. Direct haikha wngkho. Nogo kisa mane rest khai buliya bolte no rirok khukya karwi no je duty o ri kan thangmani dress kan thangmani amono kanwi ne phaikha. Hwnkhe tabuk nogo sokphaikha ba para sokphaikha ba kisa berai naigana ta nok rok nokno phunukgana. Eko naisidi ano rwkthari hai mista. Tamo wngkho misa. Mo chakumra de. Chakumra bwsa da bo. Nahade kasi mosla bolong khai tongma khe. Nogo phainai, nogo phainai ko mai chanani. Mai chari chari hinwi ma. Nogo khai toktwi bai dal songjak ko. Duty ni hainai mai khum khum se haijak tak khe nogo phai chanai tong para hai. Mo dal bai toktwi songjak mo khai khaklo. Wngkho. 150 bai piyaj baja. Mai chai signa. Wngkha tari siri. Nok saya baba. Saya hubo tabuk. Wngkha mai khorjak masa sai si siring khe. Oro pura omo khum mang si do hi khumsa khum hino tabono khum blap blap khe baro obo naisidi chara bangsuko o mayo mayo naisidi bwsa bangmani obono wngkha hino khumsa khum hi hi ko bubar si mane barma hai tongwi ko. Omo pura haino bubar buthu buthu pungba haino gulapi rong hai wngwi nai chaksuru chaksuru khe baro tai. Ba bwsa bangsukha omo thanai bosorni ta wngkho bwchwlwi kwlai baimani. Nahari. Pa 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 pa. Achai bai suka. Mura chara rijak, chakumra kaijak. Omo bwsa seya koi ko. Achai tongbaikha. Thangwi tongkha. Hwnkhe chwng tabuk o jagani ha nalainai wngkha khum kainani ang khum to paitwi phaio. Hwnkhe tabuk ha khurnai ta jagani. Ma sili sing tongwi khe mai sibaimani. Tongari. Tabuk o jagani ha soknani. Mo miski gram hasi ko kosong kosong. Ano. Moni koto kai. Hakhor tongo. Nokho kainani khum kainani. Oro miski tongo, morok miski se ko. Oro agi wngko musuk bikhi khibla. Hingke ha bai dalojak tongmani ta. Omono khum thangnai, ha kaham wngnai. Saploi tongo tabuk. Char bela mai chanai rok, omni khe thangma sana char bela mai chanai rok. Dino char bela mai chanai hingke omni khe ma khaina bele. Bera de. Ekbar chanai rok dino, ang khub khaya, khaina nangya. Yang ang kotor samo. Oko, tabuk khus phukjakya khomo pogwi tongo. Phugri tujakliya aphuru dopra kaphani bagwi. Khe tabuk mo phuknai. Phati thangna da. Tabuk hwnkhe khum kai rwbaikha. Mo hwnkhe lucky bamboo. Mo hwnkhe bonsai. Iko, nukho na. Mo engching satni twi himani. Mo kha aloe vera, mono bo kai rikha. Hwnkhe iko. Mo kai money plant. Mo hwnkhe omono tamo se hino. Kaisa ma sama se bung kok thanga. English bai se. Iko, duita. Ha? Hwnkhe mo hwnkhe lucky bamboo. Yang tamo lai tonglai kha morok. Dei ko, tini ni khuma swng kaigra kho. Ang taibo khum paitona tongma se do, town ni ta. Abo se somoi si manliya, hwnkhe pai tonjakliya bwla. Tei bisa phaiphuru khe gulab rok kwbangma khe paitwi phaisinai. Tini khe omo kairigra kha. Omo to barnai, omo tak barya hota chara siko hwnkhe ba kairibai kha. Omo add khai tei bo jaga senai. Wngkha. Da, mono kai tongo da, je phainai mai chawi mo kai mani ang. Para rogo hwnkhe ang amtwi khe tongna bagwi no aram nangjago haino khula khulini jini ichha khai. Hwnkhe goromo se kaigra kha. Ko yango tongo tei bo money plant rogo haino kairigra kha. Mo iko wall saka o khe tonbainai, o wall rok jotono rong ribainai tabuk. Mo purana hai sita baisuka chwng agi cherai tongphuru tangmani chini ono. Nok se thik khaijak bai ko mo rok tak jotono lepa rwinai. Rong rok ribainai nok rok ta. Wngkha mo kaibai kha tini. Yang khana sidi. Tamung jak yang hala. Naingo gorok tujak. Tamsing o it guna no? Ha? Momo. Tam hin? Momo. Chimin, he, chimin. Momo hono, momo. Ang khe. Chips, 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 it. Wngko, i chip, chip de hinko. Chips, chips. Hono do. Hingke ang khe, wngko omono se haising, mane cement. Cement no se. Chip hwna hinwi. Omono, swng tong ta, yang khe omono it gura no se hinko. Hingke ko kaibai kha, tango toni rigrana. Chwng mane bazar thalai tabuk. Tabuk hingka hingke khum kai ribai kha, humni khe twi twi lugo na. Omo bolong khai tongbai khe na hla kasing moso lo sab nosto wng thang tongmani. Chakhum rok thang khai kha. Jotono sari kaham, tabuk hingke bazar khainani thangnai tolai chwng mande bazaro. Tak thalai gana, ready tukui musi paikha bukhuruk bur sui tubu kha tini. Tabuk thana nokhlai tolai. Thanglai grana khu mande bazaro onek din pore tini thangnai. Tok rok no hani sen tongmo ma khe ri roi tong. Thalai gana chwng tak khoroktham thanai. Ko thalai ni chwng. Khoroktham khai tabuk hari. Nai tongkha na hari. Yang kha main road, yang kha engo khana hari omo pura lama kagwi thangbai kha pura. Ta thalai roi se. Bazaro sok paijak. Khati khailai gana tabuk. Hebi di. Wah, gohan pidi. Godam pailai usung. Hey. Jai gela. Na jun nung. 1 kg, ko 1 kg 900 gram. 1 kg 900. Khai 900 wngkha khe obo da rohor sinai obo. Ye obo rwdi. Bazar hati khaile haile chalai nai tonglai tabuk chalai gana. Ang phone engo sakari hoy ma. Chowmein bo sida kun phan bo riya, sauce mang rwsuka, sauce mang rwsuka, thongo thokya sai maliya tini. Chicken sina na. Chicken kwrwi kha. Aro bo borok jang chwla sikla rok phailai nge ha. Oi, ayang lai mani nugwi. Ang pailai mani ma mwnle sui sida. Nogo dam sulai mani. Nogo dam. Koi yang khe mami songan ready khai tonglaio. Ang hwnkhe chicken ai tamsano pork barbecue khaina hwnwi marinate khai paikha jaga. Jotono manwi rwui. Hinkhe tei kaisa special thing hinkhe norokno sao do. Mo chicken iko. Wasungo pengwi chanai chwng. Ang thas sas kharo milik milik khaiwi. Kong busuk khaina, kongsa da. Kongsa o nunggan bile. Oh, kongsa khaidi. Iko tabuk hwnkha khe, wasungo tok bahan pengnani hinwi nai ready khlai tongo o jaga majon rok. O jaga tok bahano kaham khe puilano rawi akui, omo hwnkha khe poultry bahan si do, desi tok hwnkha khe teibo thoksugo, hwnkhe haiphano tini hwnkhe desi tok khayako. Tang hinkhe chwng tini thangya bwla hinkhe tongwi thanai hinkhe desi tok chaphuru hinkhe ayango mani bagwi bo rohornani hinwi nai tini ratharliya desi tok hinkhe tei waisa chaphinai chwng thangmani dino hinkhe tini hinkhe omo hinkhe poultry bahan hinkhe o jaga o puila swkangno tok bahano kaham khe suinai swtwi rok som rok rwinai hinkhe moso piyaj risum haising jotono paste khai rwi akui. Wngkha piyaj no khe rai rw ta, hwnkhe eko tabuk kaham khe bului tongo oro babu, wngkha songnani hinwi ta, mane wasungo danani bagwi, hinkhe wngkha poultry togo hwnkha khe kisa sa thok rwui nai sapikha hwnkhe chao, hinkhe desi togo hwnkhe to rwna nangya, desi hwnkhe to bupham tong bwla hwnkhe aboni bagwi eko thok bo kisa rwui nai sapigwi tabuk babu wasungo dai tongo hwnkha khe tabuk mane omtwi khe daui nai thalik bwlai bai wngkha kholobwi nai wngkha soknai ta. Songnai ta wngkha wasungo. Mo hai khe chana muchungmani balok sukha, hwnkhe para rogo phai maya somoi kwrwini bagwi chai maya wngwi tongma bagwi, hwnkhe tini hwnkhe phaikha hwnkhe ba babu chwngno khai charwna hinwi ready khe tonwi tonjak. Hwnkhe ang hwnkhe aphuru kok sai tongmani no, hwnkhe haiphano bakjak kok sajak, bakjak kok sajak ya wngwi tongkha. Hwnkhe yang babu hwnkha hwnkhe wasungo tok bahan pengnani bagwi ready khai tongo, hwnkhe ang hwnkha hwnkhe wngkha wak bahan songwi tongo. Wak bahan hwnkhe songwi chasinai, hwnkhe tok bahan hwnkhe pengwi chasinai hinwi tok bahan hwnkhe eko pengnani bagwi ready khai tongo, hwnkhe ang khe yango wak bahan sombar rwi akui songwi tongra kha ta, hwnkhe eko naisikdi yango norok nukho na, wngkha daui amswk wngkha, hwnkhe tabuk o jaga o kisa o je karai o wngkha takari o mosola khaimani ah jaga twi kisa rwi nai bwtwi daui rwkha, hwnkhe bwtwi daui nai eko omo hai khe thalik bwlai wngkha sugwi rwkha ta, jate phap bai munani twi khaiwi wngkha nobar habya jar khai tight khaiwi nai eko thalik bwlai no kholobwi nai tabuk thapa o box rwsinai. Ang thapa o box ma rok to phunukliya, hot rok hwnkhe bejal tongo, hot rok phunukha hwnkhe guideline rok phano phai manbwla, hwnkhe aboni bagwi ang aswk hot rok khe to phunukliya, hwnkhe eko tabuk hwnkha hwnkhe pork ordek songkha. Kwbangma tongkha bwla hwnkhe ordek songkha hwnkhe ordek hwnkhe barbecue khai chalainani hinwi eko barbecue khaikha. Ang puilano omono marinate khai tonwi rwkha, mosola rok phulya koi ta hwnkhe ta hwnkhe wngkha sogwi akui thapa o sokjak bai bono motom motom wngwi tongkha ta pura ekdom natural ba. Khe tabuk hwnkhe eko ang kariui tongo je o je wngkha tamo sanai atul khai sokmani no ta pork barbecue khaimani. Hwnkhe tabuk o jaga o piyaj rok, lebu rok, sauce rok, mosola rok kwbangma khai sapulwi akui wngkha chanai. Amtwi hinkhe mar khe thogo, norok bo amtwi hai khe khaisa comment khai sadi. Para o thangkha hwnkhe eko omo hai khe rogo no salsa sulsu tongthok chathok khe tongwi mane tongmani bagwi no para rogo thana muchungo. Haiphano ajina rok bo nango hinkhe ba am bagwi no yango no ma tonglaijago. Town rogo no kisa misa chikon mikon phano job rok khai tongo, hwnkhe amtwi kheno chai thana rok to nang bwla, hwnkhe am bagwi no eko somoi mankha simi rogo se para rok sogwi o. Khe eko tabuk khe ang omono kariui ako baiwi piyaj rok som rok sapul sinai ta. Tabuk hwnkhe barbecue chanani hinwi nai eko pork sogwi nalaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko mix khai tongo, piyaj rai rikha, hwnkhe lebu rok, sauce rok kwbangma no jotono chutney rok sapul yagwi chanai. Ekdom perfect nogo slamsamani homemade pork barbecue. Tai si thapao sokmani hinkhe ba ekdom pura thas wngwi tongo, juicy juicy wngwi. Ekdom thok suknai. Tai tabuk piyaj rok rai slam tongo ta. Tabuk hwnkhe wasungo tok bahan pengmani karilai tonglaio. Tabuk loklainai. Tabuk hwnkhe wasungo tok bahan pengmani iko. Bwtwi si tongkhu. Karilaikha. Dui bosong simi tabuk ma. Oi, ang kutung nangan babu. Kha? Kok ya kho, tongkho, tongkho. Nahagade, nahagade. Omde, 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 khaije. Tongkho, tongkho. Tola tei tok de. Kak pai khana. Tok khe. Engko. Wasungni tok bahan pengjak. Tongkho. Bora se bo tongmani tongkho. Bwtwi bang thangna. Kadi khikro bai khaijak dikhe. Yak tora thango. Engko. Wasungo tok bahan pengmani. Obono oko kisa khuina hana bo. Bo. Motong tong le.